Helo yna a chroeso mawr I chi i'r Fangre Hon. Rwan mae'r bennod hon i'w chwyd gyntaf ar BBC Sounds. Yna wythnos yn ddiweddarach, mi fydd hi ar gael lle bynnag da chi yn dod o hyd i'ch podlediadau. A mae modd I chi wylio'r cyfan. A da ni yn argymell yn un dydyn Ems. O, bendant, mae eisiau chi wylio hwn. Achos da ni'n stimantu lot. Felly, ewch draw I YouTube a chwiliwch am BBC Radio Cymru. Cofiwch hefyd bod ganddyn ni rhaglen radio bob bore dydd Gwener ar Radio Cymru a Radio Cymru 2. Allwch chi hefyd fynd draw at BBC Sounds, chwilio am Trystan and Emma I wrando a chlywed y rhaglen diweddara. Mae yna gwmni yn y Fangre. Yn y Fangre Hon, wele. Ac wedi dŵad yn siriol I gwen y ddau ohonyn nhw fel bob tro. Iodl Jones a Lois Gwenllian. Symai. Croeso mawr I'r ochr, ie. Iawn, ie? Yn dod, dwi'n teimlo fa, Ie, be i wneud? Dwi'n di arfer bod y mic reit o flaen. Reit yn agos at y ti. Ie, a mae'n rhaid cadw Dylan I ffa. Oes. Yeah. Nathon ni requestio Britney Mike, so maen nhw'n rhydd. Yndi, gwirei. Dyna sa'n gret yn da. Sa'n neis gallu neud hyn, Sa'n ni'n ydy, neud yr moves I gyd. Ie. Ti'n iawn, ie? Dwi'n iawn, ynddo. Mae'n excited Yndi. ydy, chos da ni wedi trafod hwn gymaint a da ni actually yn y Fangre. A beth ti'n meddwl ohono fo, ie? Mae'n lyflu. Mae'n neis Mae'n ydy. teimlo mor gartrefol. A dyn ni'n eistedd nôl fel hyn. Ie. Dwi'n gael ei dawn bach yn munud. Dwi'n falch bod chdi'n deud pethau neis, achos mae'r weidis yn gyfrifol Wel, am y Fangre. Yn eistedd drws nesaf fi. Lois Gwenllian, gen I glap hefo lle, Lois. Diolch yn fawr. Lois, ti di harddu'r Fangre i'r dim, I fod yn gwbl onest. O, wel, mae jyst yn llawn o atgofion yr rhaglen a falle dydy wedyn oedd o'n eitha hawdd I wybod be I roed yn bob cornel o falle. Ac yn sydyn iawn, mae yna bach o bob dim. Mae yna bethau sy'n atgoffa ni o'r cyfnod lle nathon ni ddawnsio am 24 awr. Ar gyfer plant ma'n angen. Mae pydsi yma. Mae yna lyniau. Mae Ieu yn eitha amlwg. Hwna ydy'r pan nathon ni fynd allan am day out bach ni ynde, a nathon ni gyd wisgo my gyda efo dy wyneb. Ac oedd eich ti methu dod na gwrch chi? Nagon, yn anffodus. Na. Ac eisiau sioc mwy ar rioed gweld chi gyd y gwisgo. Nes ti fynd i'r tu bach a nes ti ddod yn ôl a mi o'na 7 neu 8 Ieu. Peth Rownd y bwr'. ofnadwy wedi roed I weld efo mywyd. Dwi'n meddwl, fel da ni'n gwneud mwy yn y Fangre, falle nawn ni just ychwanegu mwgwd arall o Ieu. Ie. Ac erbyn diwedd, fydd just yr papur wal ma, yr hyfryd papur wal ma, di cael ei gorchuddio gan dwyneb. Y fan Ieu. O ti eisiau bob o wichad o cofio hefyd, de? Dwi'n gwybod bod gynnu meirwen I mwgwd hi o hyd, chos oedd hi fo hi groeg, do. A mae'n cadw atgoffa ni yn y grŵp WhatsApp. Yndi. Mae'n cadw tynnu lluniau, mae'n mynd â Ieu fo hi yn achlysurol. Yndi. Ti'n bod yn gweld efo meirwen, do? Dwi'n gweld efo meirwen. Croeso'r Fangre. A ti'n bod pwysau yma hefyd, ydy Stephen y Dreunog bach dall. Ydy. A mi fydd Elin Angharad yn westau efo ni mewn un o'r penodau, felly mi na ni ymhelaethu ac ail atgoffa y gwrandawyr o hanes Stephen y Dreunog dall. Ydw i'n iawn I ddeud felly, dyda bod pobl yn gwrando ar hyn o bryd, mae na fodd iddyn nhw weld hyn I gyd hefyd, yn does? So, mi fydd y bennod yn cael ei ryddhau gyntaf ar BBC Sounds. Bydd. Wedyn, wythnos yn ddiweddarach, Lois, dwi'n iawn I ddeud hyn, Ti'n hollol gywir wyt? wythnos yn ddiweddarach, mi fydd y bennod yn cael ei ryddhau ar sianel YouTube Radio Cymru. Bydd. Ie, Lois? Ie. Ond yn y cyfamser, mi fydd yna bytia. Pytiau ar y cyfryngau cymdeithasol, rhyw teasers bach os licio Ar TikToks ag ati, de, Lois? Wel, ie. Ie, TikTok Cymru Fyw, cofiwch. Ocê, ie. Dyna lle mae cynnwys Cymraeg yn mynd ar TikTok. Ie. A Instagram, Radio Cymru, a Facebook, a... Ie, mae'n teina sgynnu ni, dwi'n A da ni'n pwyso'n drwm ar ysgwydd Lois, achos mae Lois yn wybodus iawn ac yn hyddysg iawn y myd y cyfryngau cymdeithasol ar ochr ddigidol o bethau, yn dweud, Lois? Wel, dwi'n trio, de. Achos dyna di dy rôl di, de, mewn gwirionedd. Ie, dyna'r cael yn halu wneud, so well bod fi'n gwybod fy stwff. Na, dwi'n falch bod chdi, achos dwi just about yn cofio'r e-bost. Na ni, wel, So, ti'n neud job dda o'r e-bost. Diolch. Diolch Diolch yn fawr iawn. I mean, 6 mlynedd o'r lein. Ie, dwi dal yn gorfod allan o cofio. Dim ond y wir. Mae, dwi'n ar hi ffôn. Ar text, mae rai fi edrych I lawr a darllen achos dwi'n trystio'n hyn. A dwi just yn meddwl, ti'n gorfod atgoffod hyn, da ni wrthio yn ers bod ni... Mynd am y 6 neu'r 7 blwyddyn yda ni. 6. Mynd am y 6 blwyddyn, ia? Ie. Diwedd flwyddyn yma, mis Hydref.
Ie. A mae y Fangre Hon, neu'r podlediad yma, yn rhyw fath o ddilyniant o'r rhaglen Trystan and Emma, dydi? Ydy. Os ydych chi'n hoffi o'n i'n mynd i ddweud mwydro. O'n i'n mynd i ddweud shenanigans. Yr mwydro a'r shenanigans sydd yn digwydd bob bore a'n rhaglen radio ni, wel dyna gewch chi a chydig bach mwy yn y Fangre. Ynddi ei? Joio. Da ni'n mynd cael quiz a dy byd na? Fy'n ar ryw ambell beth ella'r diwedd. O. Ella da i'r amlen allan. Amlen, yr fatha Fatha'r tiebreaker. tiebreaker. Ella'r diwedd ar diwedd y Fangre. Ond does am tabl na dim byd fel Na, dim byd fel yna. Bach o Just hwyl. hwyl dio, ie? Bach o hwyl. Okay. Dim cystadleuaeth di hwnna. Dim eto. Ond mi gathon ni rhyw fath o gystadleuaeth. Sôn am y Fangre, mi nathon ni gyd pan nathon ni ddod efo'r syniad o greu rhyw fath o bodlediad, neu bod ni isio mynd a ffeindio cerbyd bach arall i Trystan and Emma oedd o'n da. Ie. Ddothon ni fyny efo'r syniad o greu podlediad yn do. A yn dŵad efo hynny, mae rhaid meddwl am enw. A mi oedden ni gyd yn eistedd ar o'n bwr yn sipian te. A mi oedden ni gyd yn meddwl, be gan ni? Oedden ni'n sôn am gael clwb yn dod neu clwb Macarena, achos bod Macarena wedi bod yn rhan anatod o'r rhaglen Trystan and Emma. A mi oedd pob yn llechio chydig o syniadau o gwmpas yn doedd. Oedden eisiau creu rhywbeth, ti'n iawn, fatha clwb, fatha den, pan oeddech chdi'n fach, ac oeddech chi'n perthyn fatha, oeddech chdi'n mynd i'r den yma, ac oedd o just llawn stwff ti, ac oedd ti just yn teimlo'n saff yn efo. Dyna'r math o beth oedden eisiau greu, ynddo. Ond sut wyt ti'n crynhoi hwnna mewn teitl? Ie, rhyw fath o lei ffrindiau ddod at ei gilydd, tipo beth, de, a gosipio, a sgwrsio, a just cael hwyl. A wedyn, Sian. Ein Sian. Ein Sian ni. Ein arglwyddes. Yep. Felly mi ddodd Sian ein cynhyrchydd hoff. Os ydych chi'n gwrandawyr ffyddlon a ffybyr rhaglen Trystan and Emma, mi oeddech chi'n gwybod am Sian Alaw. Mae Sian wedi bod efo ni ers y cychwyn cyntaf 1. Sian di'r bos, a mi nath Sian just deud allan o'n unlla, be am rhywbeth fel y Fangre Hon? A dwi'n cofio nath ni gyd just mynd, dyna ydio. Achos mae yna lot o bobl efallai fydd yn gwrando yn mynd, be di'r Fangre? A mae yna lot o bobl yn barod wedi gofyn fi ar ôl i ni roi rhyw teasers bach ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae yna lot o bobl wedi mynd, be di'r Fangre? Neu be di'r Fangre? Fangre. Y Fangre. A dwi fel, ydych chi'n gorfod cofio nôl i'r cyfnod na? Pa flwyddyn oedd hi? 2007. Pan nath ban ysmygu ddod fewn ynddo. A mi nath na bosteri yn amlwg iawn ar hyd a lled Cymru gyfan nath i hwnt. Ni chaniateir ysmygu yn y Fangre Hon. A dwi'n cofio meddwl ar y pryd, be di Fangre? Pwy sy'n trigo yn y Fangre? Dwch i mi. Ie, be di hwnna does? TH, Hon. Hon, dwi'n meddwl di. Mae'r Fangre Hon yn fyny notch rwan. Ydy. So, dyna rhyw fath o egin syniad y Fangre Hon, ynddo. A mae gennym ni gyd Fangre. Oes. Yn does. A mae'n bwysig, saff, ynddi? mae'n bwysig i ni ddeud, mae chwerthin yn unig ac egni positif fydd i'w gael yn y Fangre Hon. Yn wir. Ynddo iei? Ta beth i jyst meddwl, ta pwy nath gyfieithu hwnna de? Ie. Just nhw'n gwechad dwi'n mynd, achos fi, dyna pam da ni cael y Fangre Hon. Ie. Y Fangre Hon. A'r chwaethus waith digidol sy'n ydi mynd i'r gwaith yma. Yn wir. Shout out i Griff Owain. Nath wneud yr gwaith digidol hyfryd na. Ie. So dyna ni. Da chi yn y Fangre. A mae yna groeso mawr i bob un one jack o'n chi. Ac yma yn y Fangre, mi fydd yna bethau dirifedi yn cael eu trafod. Yn aml iawn, lot o rwtch. Lot o ddal fyny fo'n gilydd ynddo. Achos yn amlach na ffeidio, mae Sian yn deitha ni ar y radio. Reit, mae eisiau symud mlaen, achos da ni'n dieddol o pwydro yn dydyn yma. Na, dan ydyn ni. So, dwi'n teimlo bod gynnu ni rwydd hynt ar hawl a'r pasbort i neud o'n y Fangre. Ie, oes. Fatha, pobl yn gallu gwrando ar y math o bethau da ni'n drafod yn catch-ups bach cyn yr rhaglen ar fore dy Gwener. Achos dyna ydi o, ynda. Cyn i ni fynd ar yr awyr, da ni gyd nista lawr, a da ni'n cael panad bach, a da ni'n siarad. Felly dyna'n union ydy'r Fangre. Ac yn aml iawn, gang i gyd efo'n gilydd. Mae yna rhywun yn deud, safio hwnna ty radio. Ond dydy 2 awr o radio ddim yn ddigon. Na di? Na. Dydy o beth o ddigon. So,
Ieu, neu, na oes, na ni gychwyn o'n chdi. Sut wrsos ti wedi cael? Be ti wedi bod yn neud? Dwi wedi cael wrsos bach digon hyfryd, diolch yn fawr. Dros pen wrsos fysi yn Pride Cymru. A fi o'n i'n gorymdeithio, ac oedd cwn bach fy chwaer efo ni, Martha a Nancy, a oedden nhw wir fatha rhyw celebrities, o pawb eisiau tynnu llun efo nhw, a eisiau rhymwythau ydyn nhw ag ati. A be ydyn nhw oes? Be? Cockapoo's ydyn nhw. Cute. Mae un ddi ac un fatha rhyw strawberry blonde. A maen nhw fatha teddy bears go iawn, de. O gen nhw outfits? Oedden ni wedi rhoi fatha, beth sa'ch chi gael nhw, fatha rhyw bandana bach neu crafat o'r fanner Pride ar eu colar nhw. Wedyn oedd o'n eitha cute, de. Cool. A sut ddiwrnod oedd hi? Oeddech chdi'n a trwy'r dydd, ta just yn y bore? O'n i yna tan tua 3 yn prawn, siwr o fod. O'n i'n edrych ar ôl ci arall gyda'r nos, felly o rhaid i fi fyrsio na i fynd at Trefor. Felly, na. Oedd hi'n neis, ond just... dwi'n bod os da chi rioed i bod yng Nghaerdydd dwrnod Pride. Mae just rhyw ymdeimlad positif, hwyliog, a mae mor lliwgar yna. Felly, allai di'n peidio mwynhau dy hun, digwyr. A oedd y tywydd yn fendigedig hefyd, sy'n wastad yn ychwanegu beth arall iddo fod i ddweud. Da iawn. Ac yn atgoffa pa mor bwysig ydy cynnal y digwyddiadau yma, ynddo? Yn hollol. Oedd o'n gret gweld gymaint o sefydliadau yna hefyd, sy'n bod fatha'r Urdd a S4C. Oedd criw BBC yna hefyd. Ffermwyr ifanc yna hefyd? Ffermwyr ifanc. Am y tro cynta? Ie. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud. Ydy, wyt, gwyr. Da iawn. A sôn am faneri lliwgar, mi o'n ni ems, fi o'n ni efo Mandy yn gwylio Barry Manilow. Nathon ni fynd i weld Barry Manilow. Chwarae teg iddo fo, dyna dwi'n mynd i ddweud. Ie. Off the bat. Achos y peth... Mae ben blwydd o heddiw. Yndi? Mae ben blwydd o heddiw. Dwi'n siŵr bod fi wedi clywed. 83 heddiw. 83. Mae o'n 83 heddiw, Barry Manilow. Ie. A mae'n edrych yn dda. Cwdys be magic, da iau. Ynda? Nath o ddechrau fo'r gan It's a Miracle ac ar adegau mi roedd o. A dwi'n deud hwnna, wel, yndi, mae o'n bach yn gas, ond oedd o yn wyrth. Achos mae'r cader bod yn sal, yn do? Yndi. A, na, nes i joio'n hyn yn iawn, yn do? Nes i exeitio mwy na... Nes i grio 2 gwaith. Nath o ganu'r gan yna ac oedd o'n meddwl am i grandpa. Tra oedd o'n canu fo pa gan? A Weekend in New England, ia? Mae'n mynd, when will I see you again? Dwi'n gwybod os da ni'n cael canu ar hwn. Da ni'n cael canu. Oedd beth sy'n newydd o allan o'n hyn i gyd ddim really canu, so dwi'n meddwl da ni'n all right. Ond chwarae, a mi oedd gynno fo un dance move penodol. Oedd. Just, oedd o fatha symud, os da chi'n trio, pan da chi'n dynwared cranc, pan ti'n mynd o un ochr i'r llall. Ie. Fel a. Fatha rhyw semi-flost. Cofio flost? Ie. Oedd. Ie. Am 82. So nath o hwnna. Ie, chwarae teg iddo fo. Nath o wneud, do'n i'm tua 5 neu 6 costume change. Just newid y jacket, ti'n modd, ond... Ymdrech, oedd o'n dda. Ond o ddifri, nes i really fwynhau o. A fi. Ag nath o ganu'r classics. Nath o siarad yn lyflu fo'r gynulleidfa. Na, nes i joio. Ti'n anghofio faint o hits gynno fo? Ie. Yndwyt? Ie, llwyth. A mae'n canu Copacabana, ie? Lois, hwnna i fi oedd yr uchafbwynt. Ie. Ie. Dwi'n siŵr, ti'n cofio pan oedden ni chweched? Ie, oedden ni'n mynd i'r Harper yn Cemais i karaoke's. Oeddech chdi'n neud Copacabana yn hwnna? A i chdi oedd yn neud o? Na, dim fi. Oedd na rhywun yn neud o? Sa ti'n gallu? O, sy'n di gallu nawr, fy siŵr. Ti'n siŵr bod ti di iodl o rhywbeth Barry Manilow ar rhaglen, do? O, illa rhywbeth ar bygyfer bore ti. Sa'ch ti'n gallu neud rhywbeth rwan? Sa'ch ti'n gallu neud rhywbeth rwan i ni? Dim off the cuff, de. Dim off the cuff. Practice. Lly beidio, de. Oh, Mandy. Dwi'n siŵr bod wedi gwneud o, man. A na i gweld, dyna, twyd, bore di Gwener rwan. Trwy'r archif? Trwy bore di Gwener, le i di wneud rhywbeth. Oce. Barry Manilow i chi. Oce. Na, ond ti'n be, o ddifri rwan, mae di roed gobaith i Eden rwan. Na, seriously, achos da ni di gwneud 30 mlynedd. O, ie. So, allai ne, be fyddai 30 mlynedd, o fyddai'n 82, fyddai'n 83? Fyddai'n 83 mewn 30 mlynedd?
ti. Na fo. A fydd y A mae gen i diafol dance move. Watch this space. Ei, na bod on! Wan ta. Os di Barry'n gallu neud da. Oh my gosh. Ti'n dines bod non o Rachel yn clywed y bennod yma rhwng. Gai row. Oh, a Ieu, be amdano chdi? Lle fes di? Be dwi bod wneud? Dwi bod ffilmio ar yr organ, neu fwy, a heddiw hefyd dwi'n chwarae yr organ ar dechrau canu, ond oeddwn ni dros y weekend y Lerpwl, a oeddwn ni ar stag dw. Gwyl, neu be, carw, parti carw. Parti carw. Parti Carw. Joio. Ia, Faint ohonych chi? rhyw 10 yn ar 10 gynnu ni. Okay. Bach o, oeddwn ni fan neis stag dw ffrind fi'r yn y Dafydd. Ath ni rownd y llefydd hanesyddol, o fel rhyw historical cultural tour o Lerpwl. Ar y disadwr. Na, Oedd. nes di ddim. Ath ni weld yr hen eglwysi a hen capeli Cymraeg sy'n bellach ddim i gael Pai- o Lerpwl. Ambell i dafarn ar y ffordd. Mae'n i'n meddwl, O'n i'n mynd i ddim yn swnio'n barchus iawn. O, fo'n barchus Ti'n iawn. serious? ydych chi ddim really fynd. Do, a wedyn bore dy Sul oedden ni yn cymeryd rhan mewn gwasanaeth yn y capel Cymraeg Colas yn Lerpwl. Go iawn! Do, Oeddech chi do. fod i fod yn cymryd rhan yn... Fatha oedd o'n- Nagon, ond o pwy bynnag o'r gweinidog di tynnu allan rhyw bythefnos cyn, a nath nofyn os oes ni cymeryd rhan. Be nath chi ganu? Canu Wel- ydych chi stwff? Wel, nath un o ffrindiau fi, nath o wneud pregethu ar Elen y Rigby. A wneud pregethu ar Elen y Rigby. A un wedi wneud y gweddio, cwpl wedi wneud darlleniadau. Rhywun chwarae piano, yn chwarae Elen y Rigby ar y piano, fel myfyrdod. A wedyn o'n i fod i chwarae'r organ, a nath nhw feid, na, da ni efo organu fan hynna'n diolch. Sy'n ti'n gwybod yn neud yn Nes i beth? eistedd yn cefn off y drws. Just rhaid cofyn. Achos o'n i'n bod diwrnod hir di sadwn. Ie, sori. Ti'n bod y boi oedd yn neud y bregeth Ie. ar weddi a balli. Ie. Os gen nhw brofiad? Oes, gen nhw gefndir? Mae'r gynnu nhw gefndir. Oce, so dio dde, oce. Do fo fi metha bod nhw'n neud yma tro cyntaf Wel, dyna rioed. ni'n meddwl bod chi wedi mynd ar stag do, wedyn sydyn reit, bod chi'n Wel, ie, mi oedd am o'n- Elen y Rigby. Ie, ond mi oedd o'n stag dw, ond... Be oedd y stag yn wisgo? Achos yn aml O, iawn. ti'n be, ie, nath ni ddim wneud y giamocs o... Ocê. Nath o gorau gwisgo rhyw headband efo fflagia Lloegr. Sy'n really, ti'n mynd edrych allan o le yn Lloegr na Na. gweud. Ti'n mynd i gael lot o... Na, O sy'n fuss, hefyd mynd really, i wneud na. ffys na wedig efo'r ffwtbol ymlaen y balli, de. Ond, ond joio. Dwi jyst yn meddwl be di cynnwys pregaeth ar Elen o Rigby. Dwi'n gwybod be di'r hanes. Wel, O, t'mo, na, dwi ddim ma' 'na isio stori. troi- Ie, dwi'n eisiau troi hwn yn rhyw Darlith. darlif diwynyddol. Ie, please pay. Na, achos Na. dwi'n eisiau mynd bell. Gyd i ddweud fi dros Ond banad o'n rhyw bryd all eto. the lonely people, All the where do lonely- they yes. belong? O, waw. Doedd Elen y Rigby, dwfn. be oedd hi'n cadw yn y jar, allan cofio, so oedd hi'n cadw i danadd i llygyn, neu oedd hi'n canu rhywbeth. In a Reis. jar by the bed, neu rhywbeth. Danadd gosod, alla, ie. Sa wir, dim y reis, o'n i'n pigo reis na fath o fyd oedd tu allan i prodasa. Oedd hi? Dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr oedd Elen y Rigby, ond na rhywbeth, dwi'n siŵr bod yna rhywbeth. O'n i A sbio rhyw fyny. jar. Dwi'n Ie. dwi ffafrio mynd i Lerpwl am stag joio. neu am day out, achos mae o'n le bendigedig, a Yndi. mae'r bobl yna'n gynnas yn anwyl ac yn hoffus. Yn am, yn debyg iawn i'r Cymru. Yndi, ond Mae'r croeso sydd i gael yn un cynnas. Ond tas o'n ni yn ddigon ffodus i brodi a bod fi'n cael mynd ar yn stag i Lerpwl, swn i eisiau mynd i o'r rhywbeth fatha set Brookside. Dim cael taith hanesyddol o gwmpas egoisi, sori. Pawb o'i bethau, de. Pawb at i beth yn bo? Ie. So ti'n mynd i weld ti'n gallu mynd i... Ie, na, dwi'm yn gwbod. Di set Brookside ddim yn Yndi. bod rwan. Wel, yndi. Mae o'n stad o dau erbyn hyn. Mae pobl yn byw na. Obviously, di Simbad a Mick Johnson a Jimmy Corkill a hynna, Emily Shadwick. Dyn nhw gyd ddim yna. A ti ddim yn gallu mynd i nocio ar y drws. Na, dweud, gwrs. gynna- Mae'n sawl un, mae'r arwydd dal yna, Brookside Close di dal yna fo. O, O, ie. So, ti'n gallu mynd i gael tynnu llun o balli. Chydig bach fatha, ti'n pan ma' pobl yn mynd i Barry a balli, a maen nhw'n mynd Ie. i gael tynnu fatha selfie Ie. Tiffany Brwchi. tŷ nesa a balli. Ie, rai, dde, Jamie. Brookside. O, i'n caru Brookside. Ie, fascinating. Joio.
Dwi'n mynd yn ôl am y bythefnos fan. I wneud o eto? Na, dwi'n canu yn y gydeirlan. Yn y cynger. Yn y Pan ti'n gydeirlan dweud mawr. ti, ar ben dy hun ta, efo Na, côr? cor o 400. Waw. Cor o 400. O gormeibion. A ti'n charge o'r 400 o'n nhw? Just canu. Just canu fe fe yn y O, canol. ti'n canu yn y cor? Yn y cor, ie. O. Ie. Ie, joio. Ma' So, like, cael bywyd trip ti- bach arall rownd... Mae bywyd ti yn fascinating. Ynddi, mae do. Mae o'n amrywiol, dwi'n meddwl, di'r gair. Variety is the spice of life, So ie. ddim dal beth sy'n digwydd bob wythnos. No. Mae gen ti wastad y stori bob dy Gwener hefyd. Mae does, O, fatha... mae jyst rhywbeth, Ie. ti'n eitha Wyt. random yn dwi. Yn dydion. Ie. Olen dweud neu rhywbeth am bres. Lois, ti wedi cyffwrdd ar hyn yn barod yn y benod yma. Mae yna lot o bethau yn cael eu trafod cyn 9:00 ar fore dy Gwener. Achos da ni'n dod fewn, oedd ti awr cyn yr rhaglen, da ni'n cael i'w banad bach, da ni'n cael sit down, mae Sian y cynhyrchydd yn deud sydd wrsos mae hi'n cael. Lois, ti'n picio draw, mae Ems a fi, yn aml iawn, yn aml iawn di trewio wrsos efo'n gilydd achos bod ni'n ffilmio rhywbeth. Ond mae yna rhyw straeon bach difyr, digri, direidus yn codi yn does. Bob tro. Ac un o'r pethau gath ei godi yn lle diweddar oedd, dwi'n mynd am mai fi nath oedd a hwn i'r bwr. Achos pan da chi'n cael cawod yn bora, dwi yn gwneud yr un patrwm, yr un ddefod. So dwi'n rhaid y shower off ar ôl gorffan molchi a llnau. Llnau. Ie, what's oedd? Sgorio. Sgorio. A wedyn dwi'n cydio yn y tŵel, lle bynnag mae o, a na i stretcho fe allan, Right. os dyd, petrial wedi tŵel, a na i stretcho fe allan yn hir, a na i gychwyn efo nghefn, a mynd fel la. A dyn ni holi'r cwestiwn yn do. Nes i holi'r cwestiwn, ydych chi gyd yn neud yr un ddefod, yr un patrwm, lle ydych chi'n mynd yn pa ran, pa batchyn ydych chi'n mynd amdano fo gyntaf, ynddo? Dyna oedd y cwestiwn, ynddo? So nes i ddweud bod fi'n mynd fel ar rwsyd, do, bod fi'n mynd fel la efo nghefn, Right. a wedyn rwsyd dwi'n reid o fel, tywod, siôl bach, a dwi'n mynd o hyn, llnau y ffrynt, de, Lle y ti'n mynd efo mynyddoedd. hwn wan? A wedyn gwiro am ei lawr wedyn, de. Wel ie, a mae downhill wedyn. A mae... So dyna'r patrwm dwi'n Ie. dechrau'r gweithio o'r top i lawr fel petai. Right. Achos mae'r gwylodion yn camser i drip dry allan, dydi? O ie. Yn dydi? Gwylod dwi'n neud ola fyd. Ie, oes? Ia. So dwi'n mynd gwynab, breichia, gwallt, a wedyn gweddill. Does am rili patrwm i'r gweddill, really, just... Ond Na. gwynab, breichia, gwallt, bob tro. Do'n i'n rili di cymryd llawer o sylw o'r peth tan i chdi ofyn yr tro cynta na. Ond dwi wedi bod yn cymryd sylw ers hynny, a dyna di fy matrwm i. Fel dystio, ti'n dechrau'r top. Ti'n iawn, ie? A golch i caru fath, maen nhw'n deud, dechrau top i lawr. Wastad. Be amdana chdi? So os ti'n cydio yn y Dwi tŵl? yn wael, dwi di sylwi ar ôl i chdi feid o blaen. Dwi'n meddwl bod fi actually yn sychu fy hyn o gwbl yn dda iawn. Dwi'n meddwl bod fi just mynd tom, a taflu'r tŵel. A wedyn, dwi'n rhaid dillad o'n, a dwi fel un... Dwi'n punches glib dros dwi gyd. Dwi'n wael. Pan bod fi'n meddwl falle fysa ti'r teip o boes yn defnyddio talc. Ti'n gwybod meddwl? Oce, iawn, wel, di yn... Wyt ti? Sy'n ni probably yn iwsio talc yn aml, os sy'n ni cael. Mae'n mynd yn gol! Be ydi o, dyn ni'n meddwl? A brwt, talc a brwt. Na, just talc i fi. Just talc, ie, llai ddechrau. Achos mae talc mor handi, mae talc yn sychu chdi sych, de. Yn syth. A dyna di bwriad talc? Be di bwriad talc? Be mae talc yn neud? O'n i bai am bio falle? o'ch di reid o ar babis mae fod, achos mae'n sychu nhw, llefu fi gyd, mae'n siŵr. Dwi'n meddwl bod o'n hawdd i gael gafel arno fo rwan, rili. Na di? Talc, dwi'n meddwl. Maen nhw dweud bod o mor da i chdi, sot. O ia. Ond dwi'n meddwl Achos bod bod o'n pam bod fi di meddwl hwnna. Ti o dal gallu cael, achos dwi dal yn iwsio ar y plant, weithiau. Na fo. A troedd y peth gorau di talc, os ei di byth i'r traeth, de, talc. Troedd di talc yn chdi, de, mae'r sand i gyd tywod syth off. Go iawn. Ie! Ond ti'n mynd rhoi talc i gi... Wel, Be, ar dy draed, ar dy draed, felly? de. Ie. Tafla di talc dros dy draed, de. Ie. Gyd i ddim darn o tywod Waw. dros chdi.
Nes i weld dynas, sôn o fynd i'w am môr, a trio Cassandra di anna chdi. Nes i weld dynas, di reid rhywbeth ar Insta-story, dwi'n gwybod, mae'n dangos algorithms yn dydi, dwi'n gwybod sut bod wedi dod fyny ar algorithm fi. Oedd ddim da cariad bag efo hi, yn yr achos yma, un waitrose, dwi'n mynd ama. A ddim da cariad bag efo hi, iawn. Ti'n llenwi'r cariad, ti'n mynd i'r môr, a ti'n cerdded nôl i dy wely wedyn yn dod, mae sand yn mynd i bob man yn dydi. Mae'n mynd â cariad bag efo hi, yn sturdy, yn da. Mae'n llenwi'r cariad bag efo dŵr, y môr. Mae'n mynd ar bag efo hi yn ôl i'w gwely yn llawn dŵr. Mae'n dipio ei thraed yn y bag wedyn, ar un nhw yn y sandals a goffa hi. Wel, nath chdi syniad da. Ti wedi gweld rhywun yn neud hwnna? Dwi wedi gweld rhywun, nath hwnna ddod fyny ar algorithm Instagram fi. Waw. A ni'n meddwl, mae hwnna yn genius achos dwi'n mynd keen ar sand. Na. Mae'n mynd i bob man yn dydi i'r llefydd amrhiodol yn aml iawn. Yn dydi niwsans, sôn am sychu. Yn dydi? Rhwng yr bysad y traed. Dyna'n union lle ni'n sôn amdanyn nhw i. Yn union. A cwestia, de? Cwestia, ie. Mae'n dysgidio di falle am wythnosa wedyn yndi. Bo man, de oes. Anghynas. Ie, anghynas. Mae o'n anghynas. Sori, dwi wedi bod yn meddwl am yr thing y cawod yna. Ydych chi'n sychu pan dach chi yn y gawod? Ti'n gweld? Ydych chi'n sychu yn amlwg roed y dŵr i ffwr, lle. Ond sychu cyn i chi gamu allan o'r gawod. Mae hwnna leir arall i'r trafodaeth. Ydych chi'n camu allan o'r gawod a sefyll ar fatha'r bath mat? Na, dwi'n ei hanner i mewn. Hanner allan. A sy'n sychu hanner i gyta. A wedyn camu allan. Neu'r pat drai. O'n i'n meddwl bod chdi'n sefyll un goes allan o bath a llall. Ti'n beth sy'n anifyr? Da ni gyd yn dychmygu'n gilydd yn y gawod. Mae'n ofnadwy, mae gennau dywelion, mae gennau dalc, mae gennau pob math o... Gennau sand yn o bath o weddydd ar hyn o bryd. Sgynna fi ddim fatha cubicle cawod. So mae cawod sgynna i uwch ben y bath, so ti'n sefyll yn y bath, felly dda i yn camu allan o'r bath. So dwi'n camu allan o'r bath i sychu. Be amdana chdi, Ems? Wel, ddaw o ddim fel unrhyw sioc i unrhyw un. Does dim patrwm o gwbl. Swn i'n syni dim yn y bont fain. Mae gennych chi fashion sydd yn sychu ar y chran. Chi mae'n siŵr yn dweud, da chi'n camu allan. Mae yna walk-in hair dryer. Fatha Beyoncé. Dwi'n just cerdded o gwmpas am yna wind machines. Ia. Wel, ia. Hyw sy'n defnyddio hwnna mwy na fi. Wel, dwi'n ffafrio cawod mwy na bath. Dwi'n gwybod bod chdi yn caru dy bath. Swn i yn deud, dwi yn sychu'n hun ar ôl camu allan o'r cubicle. A dwi yn sefyll ar y bath mat. Ond dwi'n gwybod bod rei pobl, heb enwi unrhyw un, ddim yn sefyll ar y bath mat. A wedyn mae'na batchyn o, dwi'n mynd deall pam bod yna ddŵr ar lawr os oes gennych chi bath mat. Ie. Ond mae rei pobl ddim yn licio bath mat glib. It's just for show. Ond perig di wedyn da. Mae tews yn mynd yn slippery dydi. Ie. Ond lle'n dweud na, dwi ddim yn defnyddio talc a does dim patrwm i unrhyw beth yn y mywyd. Felly, fel ydych chi allan clywed y sŵn, mae Lois yn prysur droi tudalena llyfryn bach gwyrdd sydd yn ymdebygu i'r llyfrau bach na oedden ni'n gael yn nosbarth yr ysgol gynradd. Ydw'n iawn i ddeud hyn, Lois? Wyt, ti'n gywir iawn. Dosbarth 2 digwydd bod efo'r un yma. A pham bod chdi wedi dŵad ar llyfryn bach yma i'r Fangre? Wel, oedden ni, pan o Sian a fi'n trafod eitema bach sy'n ni'n gallu neud ar gyfer y pod yma. Oedden ni'n meddwl, be am ddwad a rhyw eitema o'n gorffennol i'w rhannu nhw fo'i gilydd. A dyma fi'n dweud, ond mae gynnu fi un bach da. Dwi'n meddwl wneith Trystan and Emma a Ieuan joio. Ieuan. A Ieu, joio. Sef, wel, llyfr llun o stori ydy hwn o pan o'n i ym mlwyddyn 2 yn ysgol gymuned Llanfechell. Sy'n mynd â ni nôl i'r unfed ar 10 o fis Mai 1995. Dwi'n meddwl na 5 dio, nid 3. So faint oed fysa ti fanna? Fyswn i bod 6 oed. 6 oed. A oedden ni, ar fore dy llun oedden ni'n neud o fel arfer yn sgwennu beth oedden ni wedi bod yn neud dros y penwsos ac oedden ni'n neud llun
i fynd efo fo. So bach fel beth da ni wedi bod yn siarad amdano fo ar ddechrau'r podlediad yma. Felly ni yn nosbath Mrs Lewis adeg yma. A mae gennau stori dwi eisiau ddangos i chi o ddydd Llun Mehefin y 5 1995. Okay. So bach o gyd-destun i chi, oedd gynnon ni 2 Yorkshire Terrier bach pan oedden ni'n blant, o'r enw Charli a Jini. A i hanes nhw sy'n gynnon ni yn fan hyn, a fy nrysw chi o'i gweld nhw rhyw benwythnos. So eich fi darllen y stori chi? Please. Gwch chi weld Llun wedyn hefyd. Okay. Mae Pennod, Charli a Jini wedi bod yn styc yn ei gilydd. 5 gwaith. Dyna fo, bod gen fi stori bach wedyn am bod fi wedi bod yn mynd i chwarae efo Gavin yn y goedan eirin. A bod Lowri a fi wedi cael injaroc tew gyda fo a Gwyntaf. A honna di'r stori. Oh my gosh! Ond dwi'n ôl at Charli a Jini a Trystan lle gyd i'r fraint o ddisgrifio y llun yma nes i wneud o anturiaethau Charli a Jini. Oh my gosh, Lois! Dwi'n jyst yn meddwl am Mrs Lewis straeon be fi'n meddwl o'n efo. Mae'r lliwion ddi fai. A'r manylder. So ddech chi di tystio Charli a Jini yn cael rhyw fath o... Gyfathrach. 5 gwaith? 5 gwaith. Wel, i mi weld, da. A dwi wedi rhoi 2 enghraifft yn y llun. A sbia cute, Jini de a to bach ar yr Jini A Pennod, Charli, Charl I dot a Jini wedi bod yn styc yn ei gilydd 5 gwaith. Oes. Felly, yn y llun, mae yna awyr was fendigedig, mae yna hael yn tywynnu. Mae'r gwair a'r porfa mor wyrdd a fuodd o erioed yn Sir Fôn. Ti'n neud y swnio'n fwy romantic na gofod? O, mae haid i rywun does. Twyd, mi o Charli a Jini di cael. Whale of a time. Whale of a time. A mae'r ddau yn agos iawn at ei gilydd fel da ni'n gallu weld yn y llun, os da chi'n gwylio. Oes. O'n i yn amlwg yn confused. Dwi'n siŵr iawn, allai fi ofyn I mam os nath I roi eglurhad I fi be oedd yn digwydd. Achos dwi'n cofio teimlo pryder fatha, oh my gosh, maen nhw'n sownd yn ei gilydd, be da ni'n mynd I wneud? Be da ni'n mynd I wneud? Dyn nhw'n mynd I ddod ar wahân. Ti wedi cael tic gyda'r athrawes, a rhaid bod ti'n bodol ac yn hapus. Da iawn. Siôn ymlaen I chi cael gweld. Mae jyst yn profi dychymyg plentyn. Drian. So beth dwi wedi ystyried gyrru llun ohono fo a negas I Mrs Lewis, da ni'n ffrindiau Facebook. A I ofyn iddi, ydych chi'n cofio hwn? Does ni wedi cael Mrs Lewis yma. Wel ie da. Mae Gavin wedi bod yn chwarae gyda ni. Roedden nhw'n plannu coeden eirin a Gavin yn palu. Fi gafodd Lowri a fi injaroc tew gan Gavin a Gwyntaf. Oh, wel, Lois. Fi werthu'r stori yna i'r lolfa yn y gobaith o gael nofel fy hun. Meddwl ia. Diolch am ddod â hon i'r Fangre. Croeso siwr. Iei. Fel arfer pan wyt ti'n dod ar y rhaglen bob bore dy Gwener I wneud y quiz, wyt ti hefyd yn dod â amlen hefo ti yn dwyt. Just rhag ofyn bod nhw'n fath o tiebreaker. Ti byth yn gwybod. Ti byth yn gwybod, a da ni byth cweith yn gwybod beth sydd yn yr amlen. A mae'n debyg bod hwn yn thema bach sydd yn mynd I barhau yn y Fangre Hon. Ie, wel, dwi wedi dod ar ryw amlen bach efo fi. A heddiw... A sgynny ni'n syniad. Dim syniad o gwbl. Gynnwch chi Lois? Gynna fi rhyw fras syniad o'r thema.
OK, sgan ni'n syniad beth sydd yn yr amlen. Wel, heddiw, dim cwestiwn ydi o. OK. Rhyw fath o ryw dasg bach, neu ryw bwnc trafod bach. Ond, yn dilyn ar olwg gan Capri Sun, o 1,000 o blant, dim ond 16% oedd wedi chwarae'r gêm Wink Murder. Felly, be ydy'r gema parti da chi'n cofio'ch plentyndod? O. Gynna fi 20 i... Na, beth sy'n yma? Gynna fi 15 yma. Os ydych chi'n gallu enwi rei. Oedden ni'n chwarae bethau fel musical statues a musical chairs a rhywbeth o felly. Musical chairs. Yeah. Pass the parcel. Pass the pass. Classic. Classic. Oedd. Comfort ar y mil. O ie, nath ni rhywun eisiau rhywun chwarae hwnnw, dwi'n meddwl. O ie, o'n i'n licio hwnna. Oeddech chdi'n cael mwgwd, Oeddach. chdi'n cael dy droi rownd sawl tro, Ie. a chdi wedyn yn gorfod trio pinio cynffon i'r mil. O na un arall tebyg i hwnna, Blind Man's Bluff? Bluff. Ie, Light Bluff. Man's Bluff, ie. So mae'n buff, dwi'n meddwl. O'n i bai bod ni'n sôn am Charli a Jini May. Blind Man's Bluff. Be oedd hwnna eto? So oeddech chdi yn cael mwgwd rownd y llgada a dy droi rownd eto, a wedyn dwi'n meddwl oeddech chdi gorau ffendio pobl neu dal O, ie. pobl. Na, oeddech chdi cerdded o gwmpas fel un. Ie. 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 A trio dal rhywun oeddech chdi, dwi'n meddwl, ac y pob arall gorau trio dodjo chdi. A Ie. felly doedd. Be oedd yr un yna, lle oeddech chdi chwarae tic o ryw fath, neu os oeddech chdi'n cael dy hitio, oeddech chdi'n gorau sefyll efo dy goesa'n gorad, a dyn nhw'n rhywun yn gorau dod o dan dy goesa, di wedyn ie. i Stuck in the mud. Stuck in the mud. O ia, be oedd British Bulldogs? Oedd hwnna rhywbeth rhyw peth? O, rhedag ar draws, un pen i llall, a chdi ddim gorau cadw dicio. Chdi'n gorau cyrraedd y pen arall. Dwi'n cofio, dwi wedi deud hwn wrthoch chdi o blaen, pan oedden ni gyd yn gorfod ista lawr mewn cilch, a wedyn oedd un yn mynd rownd y cilch. I wrote a letter to my love and on the way I lost it. One of you must pick it up and put it in your pocket. Not you, not you, not you. It must be... Oedden chdi mynd rownd a wedyn tapio rhywun. You! A wedyn oedd y person yna yn codi. A wedyn oedd y ddau na chi'n gorfod rhedeg ar ôl eich gilydd a'r cynta i gyrraedd y space yn yr cilch. Oedd yn ennill. Mae hwnna'n dwmd yn dydi, achos mae'r pobl ac sy'n ei draed yn tapio, yn cael head starts, dydi? Iffo ar efsta. Ie. Yndi? Ie. Ie. Simon Says, yn arall yma. O ie. O, ie. Troi bach o Simon Says. Says. Ie. Faint o gloch di Mr Blythe, oeddech chi'n ei hwnna? Ie. Ie. A twad pa ydy'r rhif un yma, da ni'n di deud? Hide and Seek. O, classic. Clasur, de. Ti'n meddwl be, dwi di ail ddechrau chwarae hwnna. Yn ddiweddar. Soundio really odd os dwi... Yn y tŷ, efo hyw. Na. Ie, mae'r plant di gadael rhywun, a mae eisiau esgus rhyw ffordd o ddiddanu'n gilydd. Na'i guddiad, na'i ddod i nôl chdi. Ie, gawn ni cytio hwnna allan o'r podlediad, please. Na, achos mae plant bach yn nis i. A dyna maen nhw eisiau gwneud, bob tro maen nhw'n dod draw i weld ni, chwarae hide and seek. So be maen nhw'n dweud, bod plant ddim di chwarae... O plant sy'n mynd chwarae gema fel un di mwy. Snakes a Ladders yn un dad oedd. Snakes a Ladders, joio hwnna. A gêm Steddfod. Ti'n be'n siarad chwarae gem Steddfod? Dwi'n di chwarae game stead. Da chi'n mynd i chwarae gêm Steddfod? Ie? Mi gen i fi deimlo bod fi wedi, ond dwi'n cofio chwaith. Da chi'n mynd i chwarae gêm Steddfod? Bydd o board game lle? Oh my gosh, ia. Board game. Fatha... Ti'n gorau mynd fatha... Round y maes. Mynd rownd y maes, mae yna bebyll, bob math o bebyll, mae yna stondin ddŵr, mae yna stondin Na. trwytha, lle ti'n mynd, mae yna, ti'n fatha Monopoly to a community, be di o, chance a community chest, di o da? A ti'n gorau pigo cardyn fyny, a fatha un o'r cardiau ydy cael eich dal gan camerau teledu, rhedwch ar frys i rhywbeth, neu wedi gadael rhaglen y dydd yn y car, ewch ar frys yn ôl i'r car, so ti'n gorau dechrau ar dechrau. Mae o'n briliant. Yn Mae'n briliant. Mae o wir yn briliant. Mae o'n hen, achos gen ti bebyll sydd yn mae Steddfod. Dwi'n meddwl rhaid ni ddechrau rhyw fath o ymgyrch i gael reissue o'r gem. Dwi'n mynd am y bod o. O ie? Yndi, dwi'n mynd am y bod o. Ella, ddaw o games mae i gyd nôl mewn ffasiwn o'n, efo y ban. Sa chdi gobeithio bysat? Cyfryngau cymdeithasol. Ie. Ti'n bod? Ie. Twister. Twister. O, na chdi, dwi'n ddim ar y list Fyren ni gwi. ddod â Twister i'r Fangre Hon. Bydd.
Hwna'n dda. Dwi'n meddwl sy'n ei dda iawn, mae'n rhagluniau i'n plygu'n dda, de. Ti eisiau mwy o dalc yn yno. Ie, mod reit ystwyth i wneud twister, dweud. Diolch i'ch dau am ddod i'r Fangre. Diolch. Wedi bod yn Dach chi hyfryd. joio? Wedi joio. O, wrth y modd. Dewch chi nôl? Mae'n Unrhyw therapeutic. Yndi. Dwi'n meddwl. Yndi. Yndi, carreg y byd yn ei le. A please, tro Tonic. nesa, dewch wedi gwisgo'r y fath eto. Ie, Cos meddwl bod gennych chi uniform. Diolch i'ch dau. Diolch. diolch yn fawr. A dyna ni, diolch am ddod draw i'r Fangre Hon. Dilynwch ni ar BBC Sounds neu ar YouTube. Hoffwch, rhannwch neu be bynnag arall ydych chi fod i wneud ar y cyfryngau cymdeithasol. Ac os ydych chi eisiau cysylltu hefo ni, allwch chi e-bostio ni, Trystan ac Emma at bbc.co.uk. Da iawn, Ems. Diolch. Da iawn. Cofiwch hefyd bod yna amryw o bodlediadau ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg gan y BBC. Rhaglen Sounds Tudur Owen, un mewn 2 gan Mari Grug a podlediad trosedd Nick Parry, ond i enwi'r rhai, felly ewch draw i chwilio amdanyn nhw. A chofiwch, mae dim ond chwerthin sy'n cael ei ganiatáu yn y Fangre Hon.